Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng rajeg nincapang ketahanan pangan, nglintangin pawangunan jaringan irigasi ring lahan pertanian pangan berkelanjutan utawi LP2B. Mecikang infrastruktur pertanian katureksain dados selah pamargi sajeroning ngemit produktivitas sawah, sapisanan nambakin alih fungsi lahan. Pemerintah Kabupaten Buleleng digelisang pawangunan miwah mecikang jaringan irigasi ring LP2B pinaka pangupaya ngemit keberlanjutan lahan pertanian. Infrastruktur irigasi sane becik kaaptiang sida mastikayang kawentenan toya majeng petani, mangda asil produksi pertanian sida sayan nincap. Kepala Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan Kabupaten Buleleng, I Gede Melandrat, maosang perlindungan kawasan LP2B nenten wantah kamargiang nglintangin uger-uger sane nambakin alih fungsi lahan, nanging taler pinaka bukti sokongan marupa pawangunan sarana produksi pertanian. Untuk menjaga eksistensi pangan, itu satu. Yang kedua, untuk memastikan bahwa tempat-tempat ini adalah tempat memang yang perlu dilindungi. Ada kawasan lindung namanya. Memang ketika lahan tersebut tidak masuk di dalam LP2B, ya boleh. Boleh dijadikan pariwisata, perumahan, dan pemukiman. Tapi yang sudah ditetapkan menjadi kawasan pangan pertanian berkelanjutan, itu sudah harga mati. Nggak boleh. Bahkan kalau itu digunakan, izinnya juga tidak akan pernah keluar, bahkan diminta untuk dibongkar. Lianan punika, pemerintah taler ngicenin insentif marupa keringanan pajak lahan pertanian majeng petani sane sida mretenin kawentenan sawahipun. Tios ngukuhang kawentenan jaringan irigasi, pemerintah taler nglimbakang benih unggul, bibit, nglintangin program integrated farming miwah pupuk bersubsidi. Petani kasokong mangdane ngadungang sajeroning nganggen pupuk kimia miwah organik antuk ngemit kasuburan lahan sane nglantur, nglintangin nincapang infrastruktur pertanian inucap, kaaptiang produktivitas lahan ring LP2B sayan nincap, kasukertan petani sayan becik, trumaning ketahanan pangan daerah sayan nincap ring tengahing panglimbakang sektor pertanian. Yasri Yuli, Bali TV.